Isaak vetalt, daut hee jeit jieda Dach velenjd em Darp. Un aun eent von de Städen, bie eent von de Lied, doa sitt hee een Hunt. Een Hunt, waut buten es, hee haft kjeen Hus. Un hee schlapt emma em Blott. Wan et räajent, dan es hee buten. Un wan et windich es, dan es hee doa em Storm. Daut es drieech. Un hee haft emma eene schlajchte Städ toom schlopen. Un dan jaumat daut äwa dän Hunt. Un een Dach entscheit hee, hee woat dän Hunt een feinet Hus kjeepen. Hee sieekjt een Stootje un hee finjt een sea feinet, pausendet Hus fa dän Hunt. Hee kjaft daut, hee foat no dän Hoff un hee rät met dän Wieet un hee sajcht: "Weetst waut, ekj hab een feinet Hus jekoft fa dien Hunt." De Wieet nemt daut aun. See stalen daut Hus doa opp. Un Isaak vetrut doaropp, daut de Hunt woat daut aunnämen. De Hunt woat doa bennen wonen. Oba jieda Dach, wan hee bie daut Hus verbie jeit, dan sitt hee, de Hunt, dee schlapt em Blott. De Hunt, dee schlapt doa buten opp de Ieed un dee jeit doa nich nenn. Dee nemt daut nich aun. De Hunt schlapt emma wada en sien oolet Blott, en sien oolet Läwen, waut hee von verhäa jewant wia, un nemt nich dän Schutz en daut goode Hus aun. Am moakt daut sea trurich. Un Dach fa Dach jeit hee verbie un luat, een Dach woat de Hunt daut aunnämen. Oba trurichawies nemt de Hunt daut niemols aun. Un am moakt daut opp iernst trurich. Oba doa felt am daut bie, daut woo trurich mott ons Gott em Himmel välmols sennen, wan hee sitt, woo wie Menschen ons Läwen läwen. 2. Samuel, Kapitel 22, Varsch 3 sajcht: Gott es een sechra Schutz, Gott es onse Mia, Gott es onse Städ, wua wie kjennen hanrannen, waut ons secha helt un waut ons rat ut onse deepe Trubbels, wan wie en Schwierichkjeiten sent. Oba woo väle Menschen haben disen Schutz? Doa es Gott, dee well an Schutz beeden, dee well an looshalpen ut daut oole Läwen, oba dee nämen daut niemols aun. Dee bliewen en äa drakjet Läwen. Dee bliewen en äa oolet Läwen. Un doa woat niemols eene Endanis passieren en äa Läwen. Leewa Frint, ekj weet nich, waut du derchjeist, ekj weet nich, wua du häakjemst, ekj weet nich, von wua du best. Oba ekj well die toroden: Go no Gott, wan du en Schwierichkjeiten best. Nemm dän Schutz un de Help aun, waut ons Voda em Himmel to beeden haft. Hee woat die raden, hee woat die halpen, ut daut oole Läwen rut to komen, ut dän Drakj rut to komen. Oba du motst komen. Du motst daut aunnämen. Wie woaren onsen Gott nich trurich moaken, soo aus de Hunt disen Jung trurich muak un daut niemols aunnämen. Gott bieet die daut aun. Waut woascht du doonen? Woascht du daut aunnämen? Ooda woascht du daut doch loten? Gottes Säajen.